Hojai along ingdeng throksi farewell mate kachepadi ajaimek mesen pen pachunpon. Dokmoka LIMS atum pen Dokmoka LIMS angkang along kohi aklim ke-ipon. KAAC pen Karbi Anglong adui hoi along kerap kepajirpon varsai keduri, bonta Meghalaya pen varsai kelong kejoi. Krongjang Chingrum Amei atum pen Terong Ronchai Chulin dok aphan karchopon. Adap birta kethanponji abang neli Jit Kramsa, non birta angton pen langpon-ik sinang. Kedamtang Arkoi niphai 21 arni Hojai Karbi Lo Charli Asong atum pen chepatirpiponsi ingdeng throksi farewell mate kachepadi amei Saija Sabha Bhavan Hojai along pamanpon. Lason big opportunity neli longji pu. Before I start, you know, my speech, I would like to tell you a short story of mine. Labangso ingdeng throksi farewell mate kachepadi-pon amei along alhi aman pen Niatso Timungpi, Assistant Professor, Department of History, Rabindranath Tagore University, Hojai, Klirdap Terang, Karbi Lo Charli Asong Hojai amaiphu barim, Chinmoini Kalarkar, Rabindranath Tagore University Student Union amaiphu, Dhoni Phangcho, General Secretary, Rabindranath Tagore University Student Union, lapen Bijoy Ronghang abarim, General Secretary, Hojai Karbi Lo Charli Asong, lapen KYF along lamjai sarpo atum chetongdunsi labangso ingdeng throksi farewell mesen pen pamanpon. Karbi arat atum ta Hojai along kedam kevang lapen hadak keboha kejoi keji aphan pusi KAAC atum pen chepatirpiponsi Karbi Hemtun Hojai along sitame kimrangponlo. Bonsitame non labangso Karbi Hemtun kekim kerangpon kopi koson pen lone ingtonponkok asonsi thekponlong. Lasi prapjin pen labangso Hemtun kekim kepatangponji aphansi Hojai Karbi Lo Charli Asong amaiphu barim Dhoniram Hanse pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan choningripon. Dongkamukam pen Darlison Rongphar, Karbi Longri Abirta. Isi kachiningri kangtung jasemet pet nelitum kachinghon nei Doctor Tuliram Ronghang sir aphan. Hojai along nelitum Karbi Hemtun alanglisi foundation lo, lapen lapu kim kedet an pu kali, puthot la anujok an ke somlo, sitame labangso det pen aphi abang ke sai amo ingtonkok si theklong. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen alangliphan choningrilo, labangso asai non kapachun thui aphan, athe mane nelitum Karbi Anglong pen kevang jasemet pet nelitum West Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong pen dak Hojai Lo Charli pen chenglok nelitum along keso kachevan pusitame nelitum along boha ave. Lapen nelitum along non Karbi Lo Charli nelitum student an pusitame kachingvai chingsai adim pusitame nelitum ave. Nelitum la nelitum kedo aboha along nelitum chingrumsi nelitum kachingvai. Lasi nelitum Hemtun abang ke akenangsot lo. La jongsi chunu pangte nelitum sai amo an pusitame nelitum joi kepon lapen Karbi Anglong pen kevang atum ante nelitum pen kethan kapare tekang abang ke, nanglitum non keklem kedam amo asai an pusitame nanglitum ning isipet pen le klemnon. Nanglitum angbong kachebahak mate kacheputot lapu abang ke ingnolo, nanglitum ning isipet pen le klemnon lapen kacherap kacheto pen le klemnon. Anlote nanglitum keklem kedam ansose nanglitum chunpo lapen ansose nanglitum keme kangjang aphan adim dopo. Aphrangsi kadokave Karbi arat aphan kardom pajir-iklo neli ahin pen. Neli men lake Sami Niatso Timungpi lapen hot pini alamthe ke lapu helo je nelitum ladak Hojai KSA, Karbi Student Association pen la seven farewell program kebipon, laso aphuthak pen, laso aphuthak si mane laso program kebiponlo. Lapen kachingvai alamthe pu ke avedetlo, muthe student atum aphan kosonsi mane kachepade nangji ma lapen lifelong lesson lahei hai lamsi thanponlo nelitum, alamthe ke thanba avedetlo la-an chot. Apni ba nanglitum press mate pherangke mate mane according mane dak pini nangtonpon kardom pajirlo. Kani alam ke do-iklo, mepet pini la ingdeng UG sixth semester lapen PG fourth semester atum aphan padi asai mate farewell. Laso along itum nangcherapdun mane laso program along nangcherapdun atum boho, laso program abang ke pini la nangcherapdun atum boho si program abang pachunponlong lapen penang an dak la Karbi Student Association la Hojai atum members pen chenglok lapen dak la, dak Bazar Rong Sipilong Charli atum la students atum an pen chekalek la pini contribution lahai pensi program abang ke pini. Dokmoka LAMPS atum pen Dokmoka LAMPS keparlopon angkang along sitame alanglitum pen mathaponsi kove aklim rong 3000 ke-iponji aphan alanglitum pen chesik chetangponlo. Laso kachesikpon ateng pensi kedamtang Arui niphai 24 arni abangke alanglitum pen kove aklim ke-ipon semi pangchengponphitlo. Labangso kove aklim ke-ipon along Dokmoka Cooperative LAMPS achunbang Baburam Singnar, Chairman Rajen Rongpi, lapen Dokmoka LAMPS along klembangphu bangphi atum ta cherap chetodun pensi labangso asai pachunpon. Dokmoka LAMPS angkang along kepachingthurponji aphan lapen Dokmoka LAMPS along non kikhibom atum alanglitum asai amo keklem angthek mo non phi kachelangponji aphansi labangso kove aklim ke-ipon pusi alanglitum pen pachinipon. Rong 390 pini pen kechengponlo. Nelitum lasonsi adeobar tin nelitum laso program klemsi rong 3000 an ipo pusi nelitum BOD pen ta cheparaiponlo. Lasi pini kechenglo. Pini nelitum rong 390 non penap ebela nelitum kadokave BOD chelangpet pen ipon pini patanglo. Lasi pini kechenglo. Si non lason thakthak si non nangkeleji adeobar tame nelitum rong 400 ba 500 lasonsi nelitum pini non hejong chingvaiponlo, taret koriponlo. Lasonsi PU PU pen adeobar tin pen nelitum rong 3000 an dak paplengpo pu ya la adim khali dolang. Lasi non mat ke nelitum ajat ta choklem thekthedetlo, lasi kove ke-e pen chengponpo. Lasi pini pen kechengponlo. LAMPS a chairman lo, lapen nelitum kopi apotsi la kove arong ke-epon ma, lake nelitum a committee nangnidet pen ningkan pho chok kaikai lo, non chiklo jonthom vetlo. Lasi laso along nelitum ta ningkan pho angbong mo ephrang sikai si hini tame ali vangji pu lahai matha pen. Lasi nelitum la mo ephrang a committee atum apak le dak nangni sita mo sikai si hini kelongji aphan lasi kethik pi tekanglo. Lapen ke nelitum ta inong kecharjuji lapuson le he. La penang pen ningkan phlikep ne pho an arta dolo labangso alam sita madu ta lason kove arong ke-e ta ho nani lason ta ho lason madu a committee ta klem tekang kepin lang, lasi nelitum inong kecharjuji pu lasi nelitum la pen secretary sir. KAAC along kachari atum dambom vangbomlo lapen raje semi nangchelarbomlo. Bonsemi isi ningduk alam abangke Karbi Anglong angkang along kedo adui ahoi along kedo Karbi arat atum KAAC pen kerap kelongdunde atum dovik khangjang anlang. Lapuson thakthaksi Nijang Karbi Anglong pen Meghalaya adui ahoi along kedo Karbi arat atum aphan KAAC pen kelangpon kepangkrevi asonsi thekponlong. Adui ahoi along kedo havar arat atum aphan semi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen kelangdun kepangkrevi ajoksi labangso havar ke kachingthurdunji aphan ke paphi huphang jang anlang. Labangso havar arat atum hako pen kosonsi kedo kethak ma pini arni seta lasonsi bocheponbom langkoklo. La-anchot kalilang labangso havar along pini arni anta mesen kacheleng atovar ave, me rihing lapen kejun alang mesen varsai ave. Keso ke-un-e kachelangji aphan semi tebok het si kachelangji ahem seta varsai ave. KAAC atum pen adui ahoi along kelang kepangkrevi ajoksi Meghalaya asor atum ke labangso avarsai cho-en mensi Karbi Anglong pen Meghalaya adui ahoi along kedo arat atum aphan jongsi Meghalaya Govt pen kipipon a-documents ahui chodengdun le putangte Meghalaya Government pen kipi avarsai estimate kelongdun joi muchot titi pusi hadak arat atum pen chethanpon rinti. Lapen KAAC atum pen kachingthur asai klempon puvoiphit sitame lamki lamphong dokok titi. Bonta Meghalaya Govt atum pen school tovar lapen kaprek kaprek kachingthur avarsai nangkle puvoiphit sitame kekam khedun abang ing-arveng titi puta than pachiniponthu. Non abang ke chinin des tai tiar along ke chuning chuning si lom ke la acting asor ke Meghalaya ta do pu Karbi Anglong ta do la acting asor ya hak tung ke. Arleng atum tha Meghalaya anatthu si vote jokdun lapulo ke di. Bang ko-an bak do lapuson. Meghalaya ta kam chohangdun o mati. Pare Meghalaya kam chohang anpo o pu pen ID nangji pupo hapu Meghalaya ID humunpo. Hapu vote jok anpo ya le tiar lom ke the non bang chinin de he. Na Meghalaya pen ta la, lapuson kam kipipi do ma? Do bang, master pine ta Meghalaya pen ta longdundun ke. Bang ke Meghalaya pen ke puma kuyi non Meghalaya pen ke ya ta son ta joipik ke. Ya ta son ta pine son pine Sikkim pusitame yat pusitame Meghalaya pen ke non kehang non te bang ke thektung te kehang non te kelonglo ke bang Meghalaya pen ne. Laso apotlo lasi hapu joi ke pupo hapu hang anpo. Par ke ID yat hapu do nangji pupo hapu ID dodun-et yat he. Tangte nangli non hejong kipu, Meghalaya asor lapu anatthu school nangbikok pen ma sapso kasiksak do pu labangso kasiksak abang koson ni? Kasiksak abang ke la school nangkimchok abang ke ave he. He Meghalaya school dak mukoi, kene Karbi Anglong bong nangkimchok ta yok ta pu abang ave pu ya he. Ladak Karbi Anglong alongsi Meghalaya pen school kekim do. Hala Mukoiram along he. Mukoiram along. Labangso school amen kopilo ni? School amen ne chini de ni ta. Labangso school along ko, athan abang mate teacher atum ke Karbi lo mate Meghalaya asor lo? Meghalaya asor. Ladak si nangbikok, Karbi Anglong arlo si nangbikok di. Komantu si labangso school labang, Karbi Anglong along nangkim lo? La-an abang neli ta chini de. Ini nangli kechini ateng pen ning. Ke non si vang nang mati ni kreng rong ta. Nangli kechini ateng ningkan hini kethom ba ningkan kep? Aningkan do-olo ni ma. Do-olo di. Anta non anta badu. Ya, akam alilo ningkan hini thom na dak akam alilo. Ningkan do-o pas. Lapen adui ahoi along kedo jongsi pini alam keklang le putangte chomang atum abangke pinso lapen so-arloso atum pen nopak chukai bong chirungkrai titi. Lapuson apor ahut sitame adui ahoi along kedo Karbi arat atum abangke tongsekot pen keraikomdun kavedet ajok sitame kephere pen sitame boche bom nangkok titi do puta pachini ponthu. Nanglitum dak adui ahoi along kedo ko-an kaphere meme do ni? Kaphere meme ke la chomang atum pen lo. Chomang atum abang e bang arloso pinso ajat ta thurpak thurpak ajat mati. Ili Karbi atum ke ajat ta chupudun haihe ke. Bang si ahir rumunak abang ke chomang atum ke noke nopak ili ke ajat ta risim ta chesik thekthe. Kalang. Chesik dundepo. Ke ajat ta thekdundelo, la kaphere dun tap na lo. Tangte arnisi ladak. Ke rong ta rong susu mati. Anke rong ta rong susu lo, nangkedang rok lo ne, koson lo ne, hala bang rong sopi sopi atum ke bang ajat ta parki dam bang ave ke. Tangte ni. Lasi KCC atum pen sitame Karbi Anglong adui ahoi along kedo arat atum aphan prapjin pen kachingthur asai klempi ponpe lapen asai dengpi ponpe le putangte adui ahoi along kedo arat atum ke kesung chetong bom nangchelang. Kedamtang Aru niphai 21 arni Rongkhang Rongbong arong Khrongjang Chingrum Amei thihek pen KSA atum pen chepatirpi ponsi Teron Rongchecho Lindok aphan karcho pon. Alanglitum arong abang ke. Labangso karcho pon amei along sitame KSA ameiphu Rupon Teron, dun ameiphu Rupsing Teron, dihin ribang chunbang Akar Teron, pachethak chunbang Mohon Teron, lapen ongdung arat atum chetongdunsi mei ardi chipidun rinti. Lapen tiripi pinpo arni pen pachetongdun besi Teron Nohum throk arecho Dhonsing Teron lapen achor Junaki Rongpipi atum aphan archo pon. Bangso karcho pon labangke Teron Rongchecho Lindok ningkan isi kepleng along pachetongdun pensi karcho pon. Lapen kevang silang aningkan ahut sitame Karbi Anglong angkang along kedo Teron do-an sitame kachitu lapen kacherapdun pensi aphan alanglitum pen puthot choningri ponthu. Lo de. Lo. Ahok lo pini nelitum la Khrongjang Chingrum Amei ahin pen bangphu bangphi pen meiphu pen danglok chunbang atum pen chingki chingvaisi nelitum methang arecho mate Khrongjang Chingrum ahin pen kamatha pon ke dak Rongchecho Lindok Teron atum an arecho lo pu nelitum chehoksi pini alangphan nelitum asabe sabe karcho vanglo. Ese so karcho along kadokave nangchetongdun punu pisa lapen ke korte atum an tame ning arong aji pen nangchekakdun thek apot alangtum anta choro lo lapen ke non kevangji aningkan nelitum Khrongjang Chingrum Amei ahin pen ansose nelitum arecho aphan Rongchecho Lindok aphan karcho thekji aphan nelitum pini pen se chesik chedanglo lapen ke non kevangji aningkan tame ansose nelitum pathe ponpo lapen archo ponpo. Vancholo neli ahin pen ke. La niphai 21 Bhom Kuru arni ladak Rong Arak, dak Rongchecho artu, neli Rongchecho Lindok ahong pharla mate neli hibom dambom ahong chetai along pini pherangke athengno neli kaningje pon mate kapangdak pon abang lapu helo. Nelitum tongsekot pen labangso, hako Rengbonghom arni pen Rongbang Sokthon mate pinpo arni laso, karcho katalon emethang arongbang aphan Rongbang Sokthon labangso kapinchong aron do. Lasi tongsekot pen neliphan nangkarcho, Teron Nohum throk pen arecho hisap pen neliphan nangkarcho labangke aphrangsi neli kachoroji abangke nelitum Teron Nokhum Amei mate Kronjang Amei kejapon klembangphu klembangphi aphan ta chorolo. Lapen pini pen kevangji abangke ansose pathe muchot, athepi abangke Teron tangte Teron lapulo. Lapen Nilip kedo, Nihang kedo ateron atum an sitame emethang anokhum, emethang arecho aphan karchoji aphan abangke pini amei pensi nelitum chingki ponlo, chethan ponlo. Lasi non kevangji abangke ansose Teron anokhum do-an sita, lapen adeng do-an, aphan do-an, Rongchecho Lendok, lapen ladak Serongthom along Teron atum anokhum aputa ko-an ma kedo. Dak Rongkhang ahavar along ta nelitum aputa do, ladak ta Lendok Riso do, Lendok Sarpo do, Ronghang artu along ta dak ta Dengjaso do, Dengja Kethe do, Teron Miji do, lapen Rongpi artu asenot do, Kiling artu asenot do, lason Chinthong along ta Adili do, Amri ta, Aborli do, hadak ta Nongkerla Lendok ta do, nelitum la-an aputa chaka ta thi rapet, dam rapet, lapen Kronjang Amei pen ansose nelitum ta ingkling si pen, ning si pen kedoji aphansi pini amei pen thedung cheparai ponlo, lapen kevang thuji pinpo arni mate Rongbangso thon ta ansose Nilip kedo, Chinthong kedo, Rongkhang kedo atum aphan ta nelitum ansose ingkling si doji aphan, lapen jasemet Rongkhang alongri, longri 12 do, ladak Habepi pen chenglok, Omaha Rapati, lapen ke Umrarong Ronghan, Rongpi Rongchecho, dak Kiling Nokbari, Soprit Umchera kedo-an ateron atum aphan ta pini bangso pherangke athengno pen neli choningrilo, ansose cherap chetu thekji aphan, lapen kemesen itum ta kethi kedam, puta chaka chepeklar thekji aphan neli choningrilo. Acha, te Rongchecho Lendok. Pini abirta ke la-an pensi kangton pon-iklo, domi thangmi kardom.